Uno, due, tre! Ma chi spacchiu sta facennu? Sta ballannu? Viri ca non c'entra un cazzu chiddu ca facisti. Mi scusi. Mutu ddocu, non mi pigghiari pô culu! Ok, ok, sì, sì, mi scusi, mi scusi. Va bene, ora, veni ccà, fammi avvidiri na cosa. Si tu avissi ammazzari un cristianu di coppa, come faresti? Non lo sai, eh? La prima cosa è ammazzallu. Ci devi andare, ci ha furriari intorno e poi lo devi colpire al naso, finché non crepa e non jetta sangu. Tu fazzu avvidiri, vadda comu a fari. Ci vai, u pigghi e appena sei sicuro ci fai PAIN! E u mmazzi. Ma poi accussì m'attaccunu. E chi spacchiu ti nni futti, 'mbare? L'importante è che sei vivo, no? L'avversario ormai u mmazzasti e quindi vuol dire che vincisti. Eh? Allora com'è, ti piaci? Minchia, pari biellu! Aspetta ca lu fazzu! E chia! Troppo facile con questo. Cu iddu a pruvari, 'mbare. A fari come Joker in Full Metal Jacket. Uah! E pain! Cchiù forti! Prendi questo! Andiamo, tutto è qui quello che sai fare. Dacci coppa, cchiù forti, l'ha scassari tuttu paru, ammazzulu, rumpulu tuttu paru! Ai ai! Minchia a manu, mi rumpì a manu! Fa mali? Sì. Chi ti nni futti? L'ammazzari. L'ha rumpiri tuttu paru. Scassalu! Disintegralo! Scippaci macari i baddi! Sì! Va bene! Là, pigghia chistu! Coppu nta panza! Coppu nta facci! Sì, sì! Whoopee! Bravo me cumpari! Sì! Vincisti! Bravo! Sì! Uhu!